hringhran, ka hna zong tho ngaingai. Nan dihlak cungah caan nan peknak Bawipa nih caan an pek ve hna lai. Hallelujah! Bawipa nih rak kan neih u law kan neih ve hna lai. Tuchan hi a ṭhangcho ngaingai i ngai ka rat lai May thla khan MBC Tayada program kan nei i siapa pakhat pa nih a chimmi cu chan hi a ṭhangcho tuk a ti. Dum tiang khet ti sa chan kha a ṭhangcho tuk i a hlan ahcun a ti zeitluk dah a ṭhancho timi kha pakhat hnu pakhat an chim i hmaan kan i tlakmi khi a phiu me si. A phiu me black and white khala mu. Tlawmpal chan a vun i thleng deuh i color a si. Asinain film in a si i a film a dih hlan lo ko kha hngah a hau. Nihin ah hmaan kan i thlak thaizing a ngah lo. A film kha a dih rih lo si ahcun Jane cu ika ah nu tho te kha Thamang pa kha hla hla mi sin thei tuk lai. Khi a film kha zeitik a dih lai aa thei lo caah atu cun kum khat zong rau kho. Sinain nihin kan i thlai thaizing ah mingkala song puai um ahcun kiptu ngah colh. Zeitik ngah lai ti bia fiang lo. Asinain tlawmpal ah kan i thleng deuh i digital chan a si ti. Nihin ah an kan thlak i memory stick ten an lak i thaizing ah an va ṭawl i kan ngah colh. Nihin kan thlak mi tlawmpal ah kan ngah. Tlawmpal kan i thleng deuh i atu chik a thlak i atu a chuak colh a ti. Sinain tuchan cu cucu si ti lo a ti. Hmanthlak lak hmasa i thaizing ah i thlak si cang a ti. Kan hmanthlak ah kan lak hmasa thaizing tu ah kan i thlak a ti. Cu chan chungah cun kan um. Le ka chim duhmi cu a ṭhangcho lengmang mi. Cu lak i Pathian kan zumhnak lei ah keimah kel ka si ko tiah cun tante ah ka nei cang. A si ti lo. Cucaah a ṭhangchomi vawlei ah hi Pathian zong nih lianngan chin lengmang, zumhnak lei zong in thuk chin lengmang, kau chin lengmang, pil chin lengmang kha Bawipa nih a kan duh piakmi si. Le tuzan chan ah mino hna thazaang pek kan duh hna. Zei bantuk minung khi dah an ṭhangcho chin lengmang? Zei bantuk minung dah zumhnak lei zong an ṭhang i, thlarau lei zong an ṭhang i, pumsa lei zong an ṭhang i, ruahnak lei zong an ṭhang i, ziaza lei zong an ṭhang i, nuncan ziaza mu cun mithmu kut tong chaw le va hrimhrim zong an ngan chin lengmang ko. Bawipa he ṭha te pehtlaihnak a ngeimi cu. Sinain sipuai lawng te na tuak si ahcun tuzing ah Luke 8 26 in a tanglei kha kan zoh. Le a kong cu Gerasa mi pawl sipuai lawng te an tuak i Jesuh kha kan khua in chuak ko ti an chuak. An sunghmi vok thong hnih cu vok pakhat ah ting khat kan ti ting thong hnih an sung cu. Mah ahcun thong hnih thong an si a ti. Galilee rili chungah khuachia a lut i a zuangmi vok kha. Gentile mi cu voksa eimi an si, an sipuai bak a si. Cu tikah vok thong hnih ti chungah an zuan bak ah khan cun ting khat in tuak man ah tuchan i ting thong hnih mu vok thah a cumi hna ting thum hna sehlaw nih le chap ting thong ruk an sung bak. Cucaah hi pa hi kan khua ah a lut i kan ram ah um ahcun kan sung dih lai. Ei awk zong kan nei lai lo an ti. Jesuh kha kan khua in chuak cang an ti. Jesuh nih he ka ti a kir i lawng cungah kai i kir colh. Sihmanhsehlaw Gerasa miphun nih khuami pawl nih an tuak lomi cu khuachia nih tuahmi pa an nunnak Jesuh nih a khamhmi kha an tuak lo. Mi nunnak maw biapi deuh na sipuai kong khakha tuzing ah kan chimmi si. Cucaah camping hi kum khat ah voi khat lawng kan tuah ka ti ka mu. Camping kum khat ah voi khat lawng kan tuah zarh khat te lawng si. Hi zarh khat ruang ah hin cun tarong sak uai na chuak hrimhrim lai lo. Tuzing ah ka chim cang kha. Bawipa na kawl hmasa ko a si sia cun Pathian thluachuah hi fawi tuk in na dong lai. Asinain hnu na chit sia cun har tuk in na dong te lai. Na dong lai lo ka ti lo. Pathian thluachuah cu Kawl nu Kawl pa nan dong kho cu. Jesuh nih chim kha Matthai dal nga 45 ah zumlotu zong mi ṭhalo zong Pathian a dawmi pawl zong ka pa nih a zohkhenh hna. Jesuh nih zohkhenh ko hna. Asinain keimah ka mi cu kha zohkhenhnak phun si loin special deuh in ka zoh hna i ti. Hallelujah! Cu pa special deuh in zoh kha kan chim duhmi si tuzan ah. Le Pathian nih David cu zeitindah a ti tiah cun lamkaltu ah a rak lang ṭhan. Cahlun zong ah um ko nain lamkaltu lawng rak chim cang lai. Lamkaltu 13 22nak ah ka thinlung a ka tawng biktu pa Bawipa nih zei bantuk minung dah a umpi hna? Bible ca kan relmi ah khan David cu ralkap bu Bawipa nih a umpi caah a lianngan chung lengmang kan ti mu. Zei bantuk minung dah Bawipa nih cun a umpi duh hna timi kha biapi. Atu zan ah nangmah Bawipa nih an umpi maw? Bawipa nih an umpi si si ahcun na lianngan chung lengmang lai. Khuaruahhar in na nunnak thil a kal thluahmah lai. Asinain cu bantuk a um lo ahcun an umpi lo caah a si. Khi zumlotu pawl a umpimi sawsawh bantuk si lai. Ai lo lo. Hihi cawnnak ah fiang tein kan kal te lai. Tuzan cu a thuam tham tu kan si rih ko si lo. Fiang tein kan dirhmun zei ah pathum kan suai lai i khoika ah dah kan um timi kan i hmu dih te ko lai. Le ka chim duhmi cu Ka thinlung a ka tawng biktu pa Mirang nih cun a man after my own heart a pehmi cu tuahter ka duhmi paoh tuah ding in ready ummi pa a ti. Ha. Ka duhmi paoh tuah ding in Ready in ummi pa David a ti. Amah sinah ka um cang lai. Ho sin nih a thian Saul siangpahrang a si. Cucaah cun Baibal ca kha a tluangpi si nain a herhnak herhnak tete ka rak chim a si cun Samuel pahnihnak pathum pakhat ah kan zoh si ahcun Saul innchungkhar le a ti David innchungkhar karlak ah khan dohnak saupi a um i David cu a ṭhawng chin lengmang a ti. Saul cu a tla chin lengmang a ti. A ruang cu Bawipa nih a kaltak cang caah a der chin lengmang a ti. David tu cu a ṭhang chin lengmang a ti. David hi hodah a si? Minung hmuhnak ah David hi hodah a si ti ahcun an innchungkhar ah a unau ah ngakchia bik pumrua zong in a u le a tluk lomi zei an rel lomi a pa hmanh nih a thilh thluthlah cangmi si. A ruang cu Jesse na chungchuak in Judah siangpahrang um lai tiah Samuel hmang in a va chimh tikah a upa bik Robin hi si men lai ka ti a si lo a pumrua ṭha deuh mi a si lo a thi deuh hi pakhat an si ti lo Jesse nih a zumhmi pa pakhat hmanh an si ti lo fa a a nun ti lo kha David a nei ko mi pa kha a philh cang cu an um ti lo hi ka ratpi mi pawl na thim lo ahcun an um ti lo a ti Tlawmpal eh um ri um ri um ri tu cong mi pa te um sinan ka zum lo zei hua si lo mi si santlai lo tuk caah tu cong ka ngakchia lio ah hin caw ka cong cu na zong ka cong bal santlai lo pawl siseh si a ye khin ah khan tang thum ka kai i khi chuma pong i pe khin ah khin siang kan kha ca mu kum khat cu ka va um ve i he tiah ra chia hoi na cho ka cong liam ah ka sami sau hui Ko te na ma ma chu hum za amu khana kai ko san hai an me sam chu ri ri khi tu ye ri ma ma ti sa a lang mi ko tan tho. Ka lo kha ri the mi te cha ma tu ye a lang mi ko tan tho. Ka pung san long lo ka hmu long lo. Sianginn va on bia cu di kong la chong ma te khai no ne ba ma ho bu an ka ti mi ba ka si cu. Kawl pa nih mu chong ma te khai ma ne ma no chong khai mi ra pu sim pi re an ti mi ba ba ting ni ka ti cu. David siangpahrang pa zei kan lo mi pa si. A um ti lo a ti. Eh a ti va au tu um tu si kho. Ah si ba. Asinain mu David cu tu a cawngh lio ah kum 13 hrawnghrang a si. A ngakchia tuk rih. Joseph zong kha a ngakchia Quran thla le kum 13 hrawng si an ti cu mu. Kum 13 timi te kha a lang pah lengmang. Ngakchia te si rih, mino te si rih. Asinain tu a cawnnak ah khan a nunnak dihlak in Bawipa a rak i bochan cang. Hallelujah. Zeihmanh rel lomi te si ko nain a khi tein Bawipa he bia ai ruah pengmi pa a si cu. Khakha biapi. Nihin ah mi nih zei an i rel lo kho men. Biakinn pumhnak zongah khi a ki thumi hna, mi zong kut tlaih ngam lomi hna an si kho men. A poi lo, Bawipa tu i bochan ko. Hallelujah. Bawipa le bochan ko ahcun ni ni khat cu na duh zong duh lo zong ah cawi na si lai. Bawipa na sinah a um ko a si ahcun na ṭhang hrimhrim, na lianngan hrimhrim, na lianngan chim ah cucu Bawipa bia a si. Bawipa bochan nih Bawipa a ṭihmi mino zeitik hmanh ah an sung bal lo. Sadrak, Mesak, Abednego, Daniel mino zeiruangah mino kan ti tiah cun Jerusalem Babylon nih a lak lio ah khan rian a ṭuan kho lo dingmi tar ngakchia a kaltak ti hna i mino ṭha ṭha ani hi rian ṭuan kho lai ani hi rian ṭuan lai tu hi ka rami bantuk mu rian a ṭuan kho lai a thazaang thawng lai a cak lai gym a kalmi pawl bantuk mu anmah pawl kha a thim hna i Babylon a kalter hna. Sadrak le Mesak le Abednego le Daniel lawng an si lo. An hruaimi hna hi mino mi thawngṭha lo te tampi an hruai hna. Asinain cu mi a zaza in mi an hruaimi hna lakah aho khi dah Pathian nih a umpi a ti ahcun punghman tein Bawipa a kawlmi lawng kha Pathian nih umpi hna. Hallelujah. Sadrak, Mesak, Abednego, Daniel mi khat ah voi thum lengmang Pathian an kawl, Bawipa an tlaihchan. David siangpahrang pa zong hi Salm dal nga cang fung nga rehnak pathumnak kha zoh hmanh. Zingka tein na sinah ka au peng a ti. David siangpahrang pa hi zingka tein Bawipa a chawnh hmasa peng mi si. Caan kan pek i a ti. Na ka lehnak aw kha ka hngah peng e. Zingka tein thla cam peng mi si David hi. Cu lawng si hlah, a tlangval ah hin ni khat voi thum thla a cam i a tar tikah ni khat a voi sarih thla cam mi pa a si. David cucaah Pathian nih ka thinlung a ka tong tu pa David ka cawi cang lai. Zeiruang ah Bawipa lo in um kho lo in tu cawknak ah a tlaihchan cang. Sadrak, Mesak, Abednego. Cucaah David cu ka ti lengmang. Thlaithar zat, thlaithar zat kan ti lengmang mi hi hi nih a langhter duhmi hi nifatin na thlaithar Bawipa pek kha Pathian nih duh deuh. Kan cin kan tlakmi pe ti te hna, ngapio ti te hna mu, tisik an hnah hi biakinn nak khua lei ah cun hika cu um lem lo. Rian si ca dum zong kan nei lo. Ce in te hna Kalay hrawnghrang ah cun thlaithar zat kan ti, facang kan chuahpi, a phunphun kan chuahpi. Pathian sin kan pek. A ṭha ngai ko. Asinain kha nih a langhtermi le kha nakin a duh deuhmi cu nifatin Bawipa nih ni thar an pekmi i na thlaithar kha Bawipa nih duhmi si. Na thlaithar Bawipa an tami a si. A caan caan ahcun caan ka nei lo na ti kho men. Hi kong te ah hin ka thinlung ah a ka tong tuk caah ka chim lengmang. Tamara Bush ka China Today January thla ka rat lio zong khan hi tahchunhnak ka ka chim. Tamara Bush World Trade Center amah chan ah an tlaih lio ah khan kum thong hnih le kum thum a si September 11 kha khan US Tamara si World Trade Center ka pa kong tu i khana pi Osama bin Laden te phuai nih Twin Tower an vun teh tikah cun ramkhat le ngeihchiatnak kong ah phun in an ra ciam an ra ciam i ihnak can nei lo an ti. Tamara Bush kha a rian tak US tamara cu vawlei cung tamara bantuk si cu kha tikah a rian a tam tuk i zan khat ah nai pathum te lawng ihnak caan a nei an ti. Cu nazi pathum te lawng ihnak caan a neimi ahcun nazi what Pathian caan a pek peng. Minute 30 Bawipa caan a pek peng. Nazi pathum te lawng ihnak caan nei mu. Minute 30 Pathian caan a pek. Zan pakua ni it i zing pakua tiang ni it i caan ka nei lo na ti. Na pek cu na pek lo si. Na thlai thar Bawipa pe hmanh. Bawipa kawl hmasa hmanh. Mino hna na lian ngan chu lengmang lai. Zeidah tuah na duh na kut ah um lai. Joseph bantukin Malaysia rampi hmanh hi thluachuah hmuhpitu na si kho mi. Bawipa i tlaih men. Hallelujah. Na sinah Bawipa um ko a si si ahcun David cu Bawipa a sinah a um i tu cawknak ah khan experience tampi nei cang. Billy Graham nih Khrihfa ka si ti tu i nun in Pathian a hmu ton lomi cu ai dap a ti. Dan te ah ka ngei, ka lunghring. Khrihfa ka si a ti tu i a nun in Pathian a tong lomi experience a ngei lo cu ka lunghring. A Khrihfa sinak hi ka zum lo tinak sala cu ka lunghring timi cu tan te ah ka nei. David siangpahrang pa cu tuu cawknak ah khan Bawipa he hmuhtonnak tampi an ngei cang. Kha tikah a hmai i a ummi Goliath ralpi kha zei a rel ti lo. A ruang cu hmuhtonmi tampi a ngei cang caah a si. Hmuhtonmi nih hmailei karhlannak ah ralṭhatnak kan pek cu. Sinain cheu cu hmuhtonmi zeihmanh kan ngei lo tikah hmailei karhlannak leng kan thin a phang peng. Bawipa au chom peng a hau. A ngaingai ti ahcun Bawipa he a umṭimi, Bawipa a kawl hmasa pengmi, Bawipa he pehtlaihnak ṭha a ngei pengmi cu harnak an ton tikah Bawipa au chom a hau lo. Zeitik hmanh ah Bawipa an au chom bal lo. Sadrak, Mesak, Abednego nih thla an cam maw? Sila ai ve meiphu chung an paih ah khan cam lo. Kan sinah Bawipa um a za an ti. Siangpahrang pa hi na biahalnak hi leh awk hmanh ah kan thei lo, leh leh awk zong kan ruah lo. Kan biakmi Pathian nih a kan khamh kan khamh a kan khamh lo zong a pawi lo eh. Ziah kan sinah Bawipa um. An vun paih le ngai tikah cun an sin i Bawipa a ummi cu mithmuh kut tong in a lang cang. Hallelujah! Au chom hau lo in Bawipa ra cawn. Bawipa na sinah um kho ti. Harnak na ton tikah au chom lengmang hau cun Luke pariat 26 hrawnghrang i zultu hna nih Jesuh an thangchom bantuk a si. Luke pariat kha zoh hmanh u law Jesuh nih thisa a daihter timi nan hmu lai a khong sin. Cu ahcun lawng chungah Jesuh aa hngilh ti si ka mu. Lawng chungah Jesuh aa hngilh. Kha zei ruangah dah lawng chungah cun Jesuh cu aa hngilh hnga? Thawngtha chim bantuk si ko nain phundang la la vun chim ve ko poi lo bia ka na lo. Zei ruangah Jesuh cu aa hngilh hnga? Oh, zeitin eh? Oh, an chon lo caah. Jesuh kha chawn hna sehla aa hngilh lai lo. Bia in chawnh dih nawn ah hngilh kho lai ma? Na mit tuk zong ah kan chawnh ahcun na ka chawnh ko lai cu. Sinain Jesuh lawng cungah dai tein aa hngilhnak a ruang cu an chawnh lo caah a si. Na sinah a ummi Jesuh na chawnh lo, na au lo, na biak lo, Baibal carelnak in maw, thlacamnak in maw, na chawnh biak lo a si si ahcun an hngilh tak lai i harnak thlichia ti le a rat tikah thang chong lengmang hna lai. Maw Bawipa kan thi dih cang lai ti lengmang hna lai. A caancaan ahcun hla kan phuah i ah Jesuh sawm u, Jesuh sawm u kan ti. Jesuh sawm u thlichia ti le a daiter lai, Jesuh sawm u thlichia ti le daiter lai kan ti. Kan duh le hla an sa, a ṭha ko a hmaan ko. Asinain a Baibal umtu ning ngaingai kha ṭha te zoh hmanh. Jesuh an ṭhangh, Jesuh a tho. Thlichia ti le a daihter. Sinain Jesuh aa lawm maw? Jesuh aa lawm maw? Lawm hlah, a si hna. A si hna. Ziah a ti hna ko. Nan zumhnak khoika dah nan chiah? A si hna cu thangchom auchom hau lengmang kha Pathian nih duh lo. A si bak. Cucu a Bible umtu ning bak si. Jesuh nih a sik hna. Jesuh nih a duhmi cu zeidah a si ti ahcun thlichia le thli le zia nan daihter kho lo timi nakin zia lawng kan luh hlan ah pei khat lei ral ah kan kal lai timi ka bia ka thlah cang cu ka bia chungah nan um lo ka si. Zia ka bia chungah nan um lo, ka bia nan zum lo. Thlichia a hran zongah, tilet a tho zongah, lawng kha i tlai ko u law cengceng khan mi mah mungdai thema li thema khi hnangam tein um ko i a dai tiang hngak i but Jesuh nih khat lei ral kan phan lai timi bia ah khan um kha a duh deuhmi si. Khrihfa kan si ruangah harnak kan tong lai lo tinak si lo. Kha harnak cungah cucaah cun Korea pawl thla an cammi Philadelphia kai lio ah Korea 70 an um nu minung 73 an um i annih cu thla an cammi amah ko. Zingka te an tho i Bawipa ka tho cang. Nihin ah nangmah he na si ahcun zei bantuk harnak ka pah ve ko lai an ti. Kha kha an cang hna mu Bawipa ka tho cang i nihin hi nangmah he na si paoh a si cun nangmah nih na ka umpi paoh i nangmah he kan kal ding si ko cun zei bantuk harnak zong ka kal ve ko lai tiah thla an cam. Kan nih Laimi cu kan tho i Bawipa zeihmanh harnak um dah hnga lo zeihmanh um dah hnga lo zeihmanh. Voikhat cu pakhat pa nih thlacam ah a tim bia i a chim a chim i pastor pa nih Bawipa a rannak in a nunnak la ko. Na chimmi hi cu hnu lawng ah na hmu lai. Pumsa in na nun lio ahcun na chimmi paoh kha na ngah kho lai lo ee. Kan thlacam ning ai dang. Ha, zei bantuk minung dah Bawipa nih a umpi hna? Amah kawl hmasa mi. Jesuh zong kha zoh hmanh, a tuah tawn bantuk in a ti. A tuah tawn bantuk in timi cu a tuah pengmi, a tuah lengmang mi si. A tuah tawn bantuk in fin finrei ah tlang cungah a kai i thla a cam a ti. A tuah tawn bantuk in timi cu zingka te a tho i a pa he an i chawn lengmang. Jesuh hmanh thlacam a herh ahcun a nang le kei chinchin cu chim ding. Jesuh hmanh nih kaw zingka te a thlai thar Bawipa Pathian a pek cu thla a cam cu zingka tein a ti. Hmunking lei ah khi thingre ah mu a va kal i a daihnak lei ah thla a cam. Cucaah Pathian a kawl. Pathian nih aa chawnmi Pathian nih umpi hna. David kong kha kan relmi si caah David kong zong kha kan zoh hna lai mu. Kha David cu pakhatnak ah zeirel huaha lomi pa a si. A pahnihnak ah David cu Bawipa a kawl hmasami a si. A pathumnak ah asinain Bawipa a ṭihmi pa a si, Bawipa nih a umpi a si. Goliath he i ton lio ah ralṭha ngai in nam an nam zong aa ken lo nain na hmang kan tan lai a ti ngamnak a ruang cu experience tam tuk rak neih cang caah a si. Chiandeih zong a ka a bo cang caah khan na hmang kan tan lai nam aa ken lo na hmang kan tan lai ti cu hitin maw tan hnga kut in nam aa ken lo le na hmang kan tan lai ti cu zei ruang ah tu cawknak ah Bawipa nih a umpinak ah ai seihchiah. Hallelujah. Nihin ah Bawipa an umpinak naa seihchiah maw? Bawipa he na pehtlaih nan nan i pehtlaih ning hi zeitluk a si dah si? CBA ah ka ka ol ngai ngai Reverend Carlo te innchung khar rian le a fapa hi Van Ṭha Lian an ti le Van Van Ṭha Lian si ko lo Van Ṭha Lian an au ve. Tangka sau poi thi mi si. Zan fatin te thlacamnak an tuah innchungkhar. Innchungkhar thlacamnak te fanu le fapa nei hna i amah le lei he pali an si. Bible ca ka an rel ti hna i thazaang an ngah i pakhat hnu pakhat te kan chim. Thla kan cam tikah hin a ti. Reverend Carlo cu khuasik kan tuah lengmang mi si mu. Thla kan cam tikah hin zeitik hmanh ah keimah nih a donghnak ka tuah kho bal lo a ti. Keimah nakin ka fapa a thlacam a sau deuh peng a ti. A fapa cu tanghra kai lio mi, tanghra cu zeitluk dah si lai timi tuak ko. Tanghra kai mi a fapa nih a donghnak a tuah peng a ti. Tuzan cu keimah sau deuh ka cam lai ka ti zong ah khan ka tei kho bal lo. Cu tluk in thlacam a thawng. Le a timi cu khanak in ka chim duh deuhmi cu tanghra sang cu an thi i an thi hnu ah devotion zan ah kan tuah tikah ka pa ka ong lai ti result chuak rih. Devotion innchungkhar an tuah ka pa ka ong lai. Ziah ka ti cun na chimmi sin ah chim la ningzak si. Na sung ah cun khua pakhat ah ai si chia tu kan ong pak a ti sam piu in chuan cia. A khua mi cu ka chim lai lo, a um mu tu kum bak si a khua mi cu ka chim lai lo tha lo caah. San piu an chuang cia. Ong si in chuak cu a sung ngai. A um thiam cu Tukum bak kha si. Sampion cu an zumh tuk amah zong ai zum ca zong thiam a chung le zong le zong a hoi le zong an zumh i sampion an chuak cia. Result an chuak cu a min cu bawlpen cahang a rang mi in an ṭial. Hmuh khawh si ti lo. A rang mi in ṭialmi cu hmuh khawh si ti lo cu. Ka pa ka ong lai. Ziah? Ah ziah. Pathian sinah thla ka cam i a ti. Hngalhnak a ka pek a ti. Amah hngalhnak a ka pek cang a ti. Cucaah cun ka ong lai. Biatak te maw na chim? A si. Ka pa thla ka cam i ram chungah maw tawngphil ah thlacamnak ah maw ka cam. Hngalhnak a ka pek cang e ka pa ka ong lai. Asinain mi sinah cun chim a pa nih khan a zum lo cu mu. A fapa zumhnak a mak tuk. A luan ciami ah a hmuhtonnak vialte zong tampi rak nei cang fapa kha. Kha tikah khan seichiah tuk in a chim. Le ong sin ka chuak i ong taktak ko. Sanain a caah a thusan ti lo. Lawmhnak vialte ka chimnak sau tuk cang cu ti. Pathian sinah ka ong cang tiah lawmhnak ka chim pe sau tuk cu hngalhnak a ka pek cang. Ti khoika ding thla a va cam ti. Cu thla a va cam na cun Pathian nih hngalhnak a pek i ong na ong ti kha rak si cang. Bawipa he naih te ummi cu mu khuaruahhar thil zong an hmu cu. An i seichiah tuk cang. An i seichiah mi cu anmah a si lo, Pathian an i seichiah mi si. Hallelujah. David siangpahrang pa zong kha Goliath ka tei lai na hmong kan nam te ai ken lo le ai seichiah tuk cang. A nuam cu a nun in Pathian a ram hmuh tawnmi a tam tuk cang. A hnu lei ah. Hallelujah. Malaysia ka rat paoh ah hin tette khan nih ka nei lengmang. Hika ah chungkhat unau cingla rualchan nih Jane le an thilkuat an duh. A si khawh chungin phanpi ka duh ve. Le hika Ka hawipa Aaron nih a ka thah lengmang voi hnih voi thum. A ka thah tin tin paoh kha ka kilo kha a aw ba peng. Kilo 20 a ngahmi kha kilo 30 le ti ka si. Kan buai tuk ning cu kan buai tuk ning cu. Voikhat cu amah le Van Bawi Thang le keimah kan si. Tu kum kha si lo kum hmasa khi na thong set to ko lo kha tu thong set to ka rak Ka kilo cu tam tuk cang. Liam ding ah le tam tuk. Cun a pong i zeiti zeiti va cawk. Kilo pakhat ah fang ding ti bantuk lawng zeihmanh kan thei lo. Kilo pakhat ah sawm nga nan ti lai ti lawng kha kan thei. Cu tikah cun ah ka liam ko lai. Liam ding zong pei kan nei ko cu. A liam ding hrimhrim zong in pei na phei ko zong ko cu ka liam ko lai. Cu ahcun kan kan sinak ah Kawl pa khi ngiat lei mi ka si a ti maw? Pa min in rian a tuan wak pa min in a ra mi si i kum ruk thong a um mi kum thum a si kum ruk i khua lei ah ka tlung ta lo chikkhat te ka va tlung ta lai ka ti a ti. Cawpaw te he ra cawpaw te he ra kan hnu ah kan si. Keimah te ka kal thiam lo, hawi ka kawl hna he tiah a ti. Cun aa lung i, ah amah hi cu hi amah hi tu le tu ra lengmang mi si, amah nih an hroih le ti bang kan ha. Na thil te ti, thil ka ngei lo ti lawng si ko ti. Van Bawi Thang nih Hallelujah! Thil ka ngei lo ti bang ka Hallelujah a ti. Mi nih an kan zo dih. Thil an zia Hallelujah cu Thil aa ken lo, thil aa ken lo. Khoi van ṭhat kan ti Pathian cu kan ṭang kan i a passport kan lak i keimah nih kan ap piak lai i kan pahnih thil kan ti lai i na min in bek khat keimah ka min bek khat ngah maw ngah na ka hruai paoh ahcun rengkut ka phak paoh ahcun a ngah ah ngah tuk Kilo 20 ka ta ka ka share ka tuah hmanh ah a khat rih lo cu. Cuticun Bawipa nih lam a ka hruai i Rengkun kan phan i Kawlram tangka fang khat nan nei lo. Thong hra ka pek taxi man ka kal cang kan ti i aa lawm tuk ning hi thong hra ka pek ni kha keimah kaa lawm deuh ka ti. Zia ka ti nangmah um la law Philippine tangka tampi ka liam lai si Malay tangka. Oh elu la re ko te. Cu dau ko ri ti ma ko ni share lo pila ti lo na ke ra ka ti. Oh kong le kong le kong le. Tukum ka ka ra hoi i kan tong than hoi. Ka kilo cu ka va cang. To ka thei ti lo. Pen carry kha pahnih phun in pakhat ka be i pakhat coffee yong ka be cu kut ka cong tu pa nih he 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 ka lut ngam ti lo ka chuak than. Ka chuak than i a ka ngiat peng cang. Ka thu lengmang, ka thu lengmang. Zeiti ka lut lai ti a ka ngiat peng. Le a donghnak ah cu lio bantuk te cun thi ka ra than. Le chim duhmi cu thla ka cam ve. Ka mit au bu in thla ka cam lengmang ke cu. Hi bantuk ka ton ah cu thla ka cam thla ka cam tikah ka mit kaa chim lem lo. Lam ka kal pah zong ka cam ko. Ka thla ka cam. Bawipa nangmah vun saupi kan i hel cu kan kilo kan chim lengmang, kan tuah ṭhan lengmang, share kan tuah lengmang, a ngah kho ti lo zeitik hmanh. Cu bak ahcun pakhat pa ra ṭhan i thil pakhat hmanh nei hoi lo. A caw paw ei ti lo si hoi. Ah, Pathian nih khua khan cang ka cang si ti amah ta cu oi kha bal ka tuah ṭhan i kilo pumi vialte kha kal ti ka chim duhmi cu ka kalnak poah ah hi Hpakant ka kal lio ah siseh US ka kal US zong ah ka bek a tlau cu tuzan ka caan sau lai caah cu ka deng thang ti lai ka bek zong a tlau cu sihmanhsehlaw kan nun experience Bawipa he hmuhtonnak ka neih mi a rak tam tuk cang tikah ka zei poi ti lo ka sei thiam tuk cang. Hallelujah. Pathian nih zeitin dah rian a tuan lai ti kha ka zoh peng cang. Bawipa hmai ah dai tein um u law zeidah a tuah lai ti ka hngak ko. US ah ka bank a tla. Ka lungre a thei tuk ka minung sinak ding. A donghnak ah cun hotel ah thla ka cam. Ka bek a tlaumi. thlahmi hi rizing in Riken airport ah um tiah ka chim. Riken airport ah cun a rannak in Riken airport ah Washington DC ah hodah um ka ti. Siaram cu nih a naupa pa ti tu pa ti na sinah ka ra la ka ngah maw? A ngah eh rak ka tong eh. Sinain Jane nih keimah lawng kum ca pe kan au ngam lo cu rak ra rak ra e ka ra lai. Sungtin par te Siama Sara te show an tuah lio ah si ve ah Washington DC ah airport ka tum bak ah khan kha nangmah ca zong le kan cawk show an tuah mi Zophei pawl nih fan an tuahmi ah kan va kal lai. A si lo, weekend airport ah kan kal ta lai. Zia, weekend airport zei dah kan kal lai. Ka bag a tlau mi bak ah cun um. A si kho lo mi zeitin dah ka cun um lai? A um ko eh. Zaangfahnak tein show zong zong ka duh lo. Weekend airport ah rak ka khang ti ko. Ah, cu bantuk cu an ti. A chunglei an ra cu a fanu le a fapa le a nupi he si cu an duh tuk. A zei si bu rak kal ti ta ko. Ringken ya ko kan ka le kan van bek a tlaumi pawl umnak lei ah an kan hruai. Na bek cu zei bantuk dah si? Coffee zong si, fami te si. Nanmah tein pawl uh a kan ti. Kan lut i bek a tlaumi tam ning cu. Airport poah ah khin ti bek a tlaumi chiahnak hmun khi a um. Riken airport lawng si lo, airport poah ah um. Cuka cun kan van lut i Na bek cu zei bantuk dah si? Coffee zong si, a fami te si ti. Keimah nih ka kawl i ka hmu hlan ah pa ti ti. Mah hi si maw? Ka ti. Ka zo i, eh, si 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 ti. Mah hi ka bek bak si. Keimah nih hmu lo in pa ti ti hmu hmasa. Keimah ka bek kha. Zei ruang ah ka lungre a theih ti ahcun CBA Malkimpa Pasian ca saknak sinah fa nih a kawlmi tangka kha sa i in bek chungah ka chiah. A tlau bak ahcun liam dih ding ka si. A tlau ti ding ah an ka zum lai lo caah keimah nih liam ding kha ṭha deuh. A tlau ti lo in liam kha ka duh deuh. Le kan bek cu kan rak chuah ti i security pa nih hey ong hau ong hau ra hau kal i khung ah chiah u. A chungah ummi thil pathum chimh na chimh khawh ahcun kan i pek lai. Asinain angki um ti bantuk ngah lo a ti a thu sanmi na chim lai. Angki cu um cio ko lai. Bawngbi um cio ko lai. A ngah lo a thu sanmi na chim lai. A ṭha ka bek chuang cu ka thei cu. Phaisa bawm tangka he um lai. Cabawm tangka um lai cabawm chungah. A ngah maw? Envelope cabawm chungah dollar tangka um lai. A ngah thusan. Bel atu ka pat hi se atu hi hi bak hi se. Tai sawm um lai. Ni ni se ba pa ne ka sok te mu. Ka dai ri lo. Tai sawm um lai. Tai sawm cu thusan mi se a ngah. Bible chiahnak bawm ka rei te ko coffee yong te mu. Bible i kennak Bible bag um lai. Bible bag cu ah thusan ko. Anga anga kau ang vun kau cu ka chim mi pawl di na ta si. Hallelujah. Amen. Bawipa he na um awk a si si ahcun na tuahmi thil paoh hi a ngan deuhmi sunparnak hmuhnak ca si. Hallelujah! Cucaah cun zei bantuk minung dah Bawipa nih umpi hna ti kham ti cu David siangpahrang pa Shadrach, Meshach, Abednego. Cun David cu ti A thinlung put lehning kha duh a nung tuk. Saul siangpahrang pa a ral bak amah thah ding i a dawitu pa kha a kut bak a um cang nain a thah lo. A kut tang ummi pa nih ruahnak a pekmi cu a hmaan tuk ka ti. Zeitin ah ti, Maw Bawipa, hi pa hi thah lo siangpahrang na tuah cang. Asiloah cun keimah nih kan thahpiak lai i cu ka thah ruang i chiatserhnak ka cungah tlung seh, nangmah siangpahrang na tuah. Zeiruang ah Samuel nih pei siangpahrang tuan ding chiti an thuh cang. Na ral lawlaw se siangpahrang a tuanmi Pathian nih na hmai ah a chiah cang. Tha law siangpahrang a tuan cang. Cu bantuk ruahnak pek cu a hmaan kho tuk. Keimah si ning lo a si tak ka ti lai i thah ka ti lai i thah ka ti lai. David nih a si lo. God's timing, Pathian timing hngah pang rih a caan a si rih lo. Chia ko rih. Amah tein a lo tlang te ko lai a ti. Li le hrawkhrol in a ummi ka ṭhangcho ka ṭhangcho timi Pathian a ṭih lo cu amah tein a lo tlang te ko lai kanmah nih tuah. A caan caan ahcun mi va lehrulh hna hi kan duh ngai cu mu. Diriam takin meeting te bantuk ah ceilak in ka chuat. A hmai sen la ma ka ti hai. Ku kha na bu bi hang ngan ma hai. Ma pawl hi ka dil ngai cu. Diriam in tuah hi na lung aa nuam bal lai lo. Mi ningzahter hi naa nuam ti lai ka zum lo. A nuam lo. Mi tei i mi va tei cikcek zong kha suklak in va tuah zong kha diriam in mi ti hrimhrim khi a nuamnak um lo. Chikkhat te dah nuam kho men ngai inn na phan lai na lungre thei lai. Cuticun David siangpahrang pa cu Goliath a thah tikah khan zeitindah a lim nan chim lengmang timi kha a tawi nain nan donghter cang la mu. Tu cawknak in an au. An au i Goliath kha. Goliath thah tikah khan Saul a thong thong David a sang sang an ti tikah ziah Saul siangpahrang pa nih minu pakhat te lawng a thah i a sang sang an ti. Keimah minung tampi a thahmi tu a thong thong lawng an ka pek. Keimah nak in tam deuh thahmi ah an chia a ti ziar a ngei i a dawi. A dawi tikah khan David cu a tli. A tli i David a zumtu kan ti lai ma David a zultu kha minung zetpi nih a tliknak ah an zul. Cutin an zulh i Saul nih a dawi lengmang a thi nih an zoh tikah khan Saul nih Jerusalem lei a thi nih a tha lo ruangah minung zahnih nih an zulh ṭhan zali. Minung zahnih an nupi le fale an ra zaruk an si cang. Duhsah duhsah in David kha ralkapbu bawipa nih a umpi ti an theih tikah Saul kha an kaltak i David sinah an i chap lengmang. Zahnih in, zali in, zaruk in a lian an chim. Kha tikah ti awk a thei ti lo i minung zaruk ei ding kha a har tuk cang caah David nih khoika dah kalpi hna ti cu Philistine an ralbawi bik a thahpiakmi hna Goliath a tapeh pawl Philistine sinah a va i dawr ko cu. Cucaah David nih a ti kha ka ral hna hmaiah rawl na ka dah. Hallelujah! Bawipa nih a umpi cang ahcun a ral a simi pa sin a va phu zongah khan rawl damhtu a si cu. Bawipa nih umpi biapi bik ko ee. Cucaah cun bia cu caan caan ahcun van kan i tlai Bawipa nih umpi ko seh hihi ka uar. Hallelujah! Bawipa nih umpi. Ka ral hna hmaiah rawl nan dang a ti cu kha si cu. Philistine mi pawl nih Ziklag ah an chiah. Ziklag ah an chiah i zaruk chun zan in an cawm hna. Zei rian ṭuan loin David le zaruk cu ralkap an si. An nupi le fale vialte cu thong zeizat dah an si hnga ka thei lo. Nupi le fale he an ra i Ziklag ah hmun an pek hna i Filistin an cawm. Nikhat cu Filistin kha Israel nih Saul ralkap pawl he an i do. Kha hlan ah khan Amalek pawl he an i do i David nih a bawmh hna i an tei. A dang ral an ra ṭhan, Moab pawl an ra ṭhan i David ralkap pawl nih an dohkhiat hna an tei ṭhan. A donghnak ah cun Israel mi pawl doh ding si cang. A hnulei ah Israel mi David khua an um. An hmailei ah Philistine mi pawl nih Saul Israel mi ṭhiamṭhiam ka mu Saul ralkap pawl doh ding a si. Bawmhnak an vun hal tikah David nih kan zulh ve ko hna lai ti. Asinain cu Philistine ralbawipa nih a si kho lo. Kan hmai ah Israel an si lai, kan hnu ah Israel an si lai, an kan ceh lai, an kan thah mi lai. Cucaah cun David le a ralkap cu ral um hna hlah seh, kir ko hna seh a ti. Cucu a An va kal kar ahcun kir ko hna seh a ti lio an va kal kar ahcun ralkap zaruk pawl cu khi Amalek pawl nih an tlaih hna i an nu nih an kalpi dih hna. Kir ko hna seh an ti an va kir tikah cun a fale an um ti lo, a nupi le an um ti lo. An nung bak in an dihlak in an tlaihpi dih. An tlaih dih hna, an kalpi dih hna tikah an inn a puang, an thin a hung. A donghnak ahcun David cungah an thin hung i David kan thah lai ti. Cutluk lungretheih a tawn lio ah David nih zeidah a tuah ti ahcun Bawipa sinah a bawk i thla a cam. Hallelujah! Kannih harnak kan tuan ahcun ho nih dah a ka bawm kho deuh lai? Ani tangka nei deuh lai, ho dah ti bantuk a phunphun minung kan fuh hna. Sihmanhsehlaw David cu a nupi le fale vialte an kalpi dih hna i kan thah lai an ti ve tikah khan cun a celh ve ti lo i a bawk i Bawipa sinah thla a cam i tlangbawi angki kha pu tuah u tlangbawi angki cu aa ah i Pathian bia Bawipa ka dawi hna lai maw? Ka dawi ahcun ka phan hna lai maw? Na phan hna lai ka zulh. Ka dawi hna. An dihlak an ka dawi hna i Egypt mipa an tlaih. Cu Egypt mipa cu Amalek bawi nih a dam lo caah a kaltakmi santlai ti lo tiah a chuih ta i a kaltakmi pa a si. Kha khoika dah an zaam? Khuazei dah na si? Amalek mi pawl, na nupi le na fale a tlukpimi pawl i an bawi pakhat sal ka si i ka dam lo i an ka kalpi duh ti lo. A si ahcun an umnak na thei maw? Na kan hruai kho lai maw? Kan hruai khawh hna lai. Asinain ka bawipa sin ah kan ap lai lo tiah bia i kam. Kan ap lai lo bia kaa kam. Rawl pe u. An va dawi hna sinain minung 200 cu an kal kho ti lo an tak. An va dawi hna an kal chan i an nupi le an fale cu an dihlak tein an nung in an va lak an va lak khawh dih hna. Cu pinah Amalek ralkap kha 200 nih an va kal chih i an va doh tikah an neihmi hranchaw vialte an rak i ken dih. An rak i ken dih tikah khan an dihlak tein i phaw ding kha hmai cem a kalmi 200 nih an duh ti lo. A kan zul kho lomi pawl, raltuknak ah ai tel lomi pawl kan pe hna lai lo. Cu tikah David thinlung cu uar tuk ee. Cucaah cun a lam kip tikah thinlung lei zong kha David nih a zei paoh in a tling ka tinak cu khitin a si lo. Anmah pawl an tang caah pei kan nupi le kan fale an rak zohkhenh hna caah pei kanmah zong sarem tein ral kan zohkhenh khawh hna cu kan dihlak aa rual tein kan phaw lai i Judah khua chung i a ummi kan cingla rualchan zong a feimi kan kuat dih lai ti. Tuak hmanh. Anmah pawl i phawt lawng si loin Judah ram Jerusalem mu Jerusalem khua i a ummi kan chung le vialte zong kan kuat dih hna lai a ti. A feimi pawl an chung le sinah an va kuat dih tikah cun oh David i pe zawn a kan ruahtu David i pe kan zohkhenhtu David i pe si ko tiah an dihlak an rak tam deuh pe an rak fuh tikah a donghnak ah cun cuticun a lianngan chin lengmang i Saul ralkap an si a donghnak ah siangpahrang tu cawngtu ruah a ka cucaah cun tunak ah kan rel a si. David cu ralkap bawipa kha a sin ah a um caah a lianngan chin lengmang. Hallelujah! Cucaah mino hna, David kha mino te rak si. Bawipa a tlaihchan liopi, Bawipa a duh liopi kha mino te si. Kha mino sinak te kum 20 mah tling lomi tein khan dakaw a rak ṭhang le a rak lianngan chin lengmang i a donghnak ah cun siangpahrang te a phan cu. Joseph kha zohhmanh, a ule nih zei an rel lomi, khur ah an thlakmi, kungte sinah an zuarmi, sal a ṭuanmi, a sual lopi sual an puhmi, a thongtlak hawi nih a philhmi, thong a tlami, a pa nih a thi cang tiah a ruahmi, a nu tuan tein a thimi pa lak a si cu. Joseph kha asinain Joseph cu a ti Bawipa nih a umpi i a ti ṭhan kha mu Genesis 36 ah nan hmu lai. Joseph cu Bawipa nih a umpi i a ti a thil kal a tluang ziahmah. Hallelujah! Bawipa nih a umpi mi paoh cu an nun lam a tluang ngaingai ko. An lian chin lengmang. Nihin ah Bawipa nih umpi mi na si a hau. Bawipa nih umpi mi na si ding ahcun nangmah teh Bawipa nih umpi ding tlak in Bawipa na bochan maw? Bawipa na fuh maw? Bawipa na kawl maw? Caan na pe maw? Sipuai in maw na tuah? Ah, sipuai kong kan kal cang lai. Tangka lawng maw na ruat? Tuzing thawngtha kan chim ti kha. Gerasa khuami cu tangka vok an sunghmi an tuak i kan khua in chuak ko Jesuh um ti hlah. Hihi hin cun ei awk kan nei lai lo kan sipuai aa nih lai ti Jesuh an ṭhawl. Nihin ah camping a kalmi va kal ko u timi kha cu Jesuh ṭhawlmi bantuk si. Sinain minung kan si i a zeimaw zeimaw caan ah maw UN chingmi ah maw off kho lomi ah maw zeimaw phun cu a um ve ko ka theithiam ko. A kal kho lomi zong zeimaw caan nan um lai, a kal khomi zong zeimaw nan um lai. Sihmanhsehlaw tuzaan caan ah a bik i thazaang pek kan duhmi hna cu Bawipa nih umpi mi si kha biapi. Hallelujah! Bawipa nih an umpi mi na si ahcun na karhlannak hmailei na lamthluan vialte na lian nan chuang mang lai. Kan lungsim Khrih lei ah a lam kip in na thang. Thlarau lei na thang lai, pumsa lei na thang lai, ruahnak lei na thang lai, pekchanhnak lei na thang lai, pum i peknak lei na thang lai, zumhnak lei na thang lai. Tuzaan hi zumhnak kong kan chim manh deuh lo ding mu. David siangpahrang pa a zumhnak kong chim ka duh ngaingai nain nai pahra lawng cang. Cun nuhmeinu a thi kum hei si chung nih a zumhnak lawng chim ka duh ngaingai nain zumhnak lei zong kan ṭhang lai. A lam kip in lianngan chung lengmang mi kha Bawipa nih a kan duhpiakmi a si. Cucaah cun tuzaan chan ah Bawipa nih umpi mino David zong a mino te ti ka mu. Sadrak, Meshach, Abednego zong mino te an si. An ngakchia, an no lu in Pathian an kawl i Pathian an i bochannak nih khan hmailei karhlannak ah an nunnak ah Pathian sunparnak kha lianngan chin lengmang in a hmutu mino an si bantukin hika a rami vialte hna zong cu nun cu a comi kan sinak hnga ding caah kan thinlung ram ah Bawipa nih rian ṭuan hram ko seh. Dihlak cu Bawipa nih umpi ko hna seh. Hallelujah. Lawmhnak tampi ka ngei.